ولا يخاف عقباها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع نادية سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام سلام هي حتى مطلع الفجر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها
أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية أعوذ بالله
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Bapak Ibu jamaah Majelis Taklim Ummahatul Qurani dan sahabat keluarga Harmoni. Bagaimana kabarnya hari ini? Semoga semuanya sehat-sehat dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dan untuk yang sedang disayang Allah, semoga segera diberikan kesembuhan dan kesehatan kembali. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah Majelis Taklim Ummahatul Qurani pagi ini hadir kembali menyapa dan mengajak Bapak Ibu, Bunda Teteh semuanya untuk kita sama-sama thalabil ilmi setelah kita libur selama bulan Ramadan. Segenap pengurus Majelis Taklim Ummahatul Qurani mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri, selamat berlebaran bersama keluarga tercinta, taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim. Mohon maaf selama ini jika ada dari kami ada yang kurang berkenan. Kami ucapkan terima kasih untuk seluruh jamaah yang pagi ini sudah bergabung bersama kami di kajian rutin Majelis Taklim Ummahatul Qurani, baik yang melalui Zoom, maupun yang sudah standby di channel YouTube, maupun yang mengikutinya melalui TV Harmoni. Alhamdulillah, hari ini juga kami kembali tayang live di YouTube dan tayang tunda di TV Harmoni. Bapak Ibu, Bunda Teteh, jika ingin melihat kembali kajian kami hari ini, kami persilahkan untuk membuka dan melihat YouTube kami, mt.ummahatulqurani. Kami persilahkan untuk klik like, subscribe, dan tanda lonceng diaktifkan untuk mendapatkan notifikasi kajian kami berikutnya. Kajian hari ini kami juga mendapatkan dukungan penuh dari media partner kami yaitu Yayasan Info Kajian Bandung dan TV Harmoni. Terima kasih untuk Info Kajian Bandung dan TV Harmoni. Baiklah, marilah kita masuki acara inti pada pagi hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi wa man tabi'a dinahu ila yaumidin amma ba'du. Ya Allah, jadikanlah berkumpulnya kami di sini melalui kajian virtual ada dalam limpahan rahmat-Mu dan jadikanlah berpisahnya kami setelah pertemuan ini senantiasa ada dalam perlindungan. Amin. Ya rabbal alamin. Puji syukur, marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang segala nikmat, rahmat, taufik, hidayah-Nya senantiasa dilimpahkan kepada kita, terutama nikmat yang paling besar yaitu nikmat iman, nikmat Islam, dan yang tidak kalah besar juga adalah nikmat sehat, sehat jasmani, sehat rohani, serta nikmat umur panjang. Sehingga pagi hari ini, alhamdulillah kita masih bisa bersama-sama dipertemukan dalam majelis yang mulia ini dalam keadaan sehat walafiat, semata-mata untuk thalabil ilmi dan silaturahmi. Semoga kehadiran kita di sini ada dalam keberkahan serta keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Shalawat dan salam semoga selalu terlimpah curah kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarganya, para sahabatnya dan para pengikutnya sampai akhir zaman. Besar harapan kita semua yang ada di sini termasuk di dalamnya dan kita juga mendapatkan syafaat beliau di yaumil akhir. Amin ya rabbal alamin. Yang kami hormati Bapak Ustadz Saifuddin Abu Mubarak, jazakallah khair pagi ini telah berkenan hadir dan berbagi ilmu kembali bersama kami di kajian rutin Majelis Taklim Ummahatul Qurani. Dan yang kami hormati dan banggakan seluruh Bapak Ibu yang telah berkenan hadir pada pagi hari ini, baik melalui Zoom maupun YouTube serta TV Harmoni. Mohon maaf tidak bisa kami sebutkan satu persatu. Jazakumullahu khairan, semoga menjadi amal ibadah dan ilmu yang kita dapatkan hari ini bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah pagi hari ini masih di bulan Syawal, tepatnya di tanggal 11 Syawal 1443 Hijriah atau di tanggal 12 bulan Mei 2022 kita masih bisa dipertemukan untuk bersama-sama
silaturahmi serta belajar kembali bersama guru kita, Bapak Ustadz Saifuddin Abu Mubarak, yaitu bab kajian fikih dari Kitab Bulughul Maram, masih tentang bab wudhu. Dan dengan senantiasa mohon taufik hidayah serta keridhaan Allah agar kajian virtual pada pagi hari ini bisa berjalan lancar tanpa suatu halangan apapun, maka marilah kita buka bersama-sama dengan membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Mengawali acara pagi hari ini, sebagaimana yang diungkapkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa sesungguhnya Al-Quran mampu menjadi syafaat, Al-Quran juga mampu menjadi penyelamat bagi yang baca, bagi yang dikirimkan Al-Quran itu, ataupun cukup bagi yang membacakannya saja. Untuk itu, marilah kita dengarkan sama-sama lantunan kalam ilahi akan dibacakan Quran Surah Al-Hujurat, Surat ke-49, ayat 15-16. Saya ulangi, Quran Surat Al-Hujurat, Surat ke-49, ayat 15-16. Qori'ah akan diperdengarkan oleh Teh Teni dan tilawah akan disampaikan oleh Teh Santi. Jamaah kami persilakan ikut menyimak. Kami persilakan untuk Teh Teni dan Teh Santi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innama al-mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. Thumma lam yartabu. Thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus shodiqun. Qul atu'allimuna Allaha bidinikum wallahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardh wallahu bikulli shay'in 'alim. Shadaqallahul 'adzim. Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Sesungguhnya orang-orang mukmin yang sebenarnya adalah mereka yang beriman kepada Allah dan Rasul-Nya. Kemudian mereka sangat yakin dan mereka berjihad dengan harta dan jiwa di jalan Allah. Mereka itulah orang-orang yang benar. Katakan kepada mereka, apakah kamu akan memberitahukan keyakinanmu kepada Allah? Padahal Allah mengetahui apa yang ada di langit serta di bumi. Dan Allah Maha mengetahui segala sesuatu. Maha benar Allah yang Maha agung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maha benar Allah yang Maha agung. Semoga menjadi pahala bagi yang mendengarkan dan khususnya bagi yang membacakannya. Amin, amin ya rabbal alamin. Jazakumullahu khairan Teh Teni dan Teh Santi. Bapak Ibu, kami perlu sampaikan bahwa Teh Teni dan Teh Santi adalah peserta One Week One Juice Majelis Taklim Ummahatul Qur'ani yang saat ini telah memasuki putaran ketiga dengan total peserta sekitar 600 jamaah dengan 12 grup. Semoga kami juga mohon doanya, semoga kami istiqomah dalam tilawah ini dan berhenti saat Allah memanggil kita semua pulang.
Baiklah, Bapak Ibu rahimakumullah, kita lanjutkan. Ada sambutan dari Ketua Majelis Taklim Ummahatul Qur'ani kepada TFIV, kami persilahkan. Baik, terima kasih Mbak Rika. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, pagi hari ini kami dari Majelis Taklim Ummahatul Qur'ani sudah kembali menyelenggarakan kajian rutin mingguan yang kemarin ketika Ramadan kita sempat libur dulu ya, karena ada beberapa program Ramadan yang memang kita jalankan di setiap bulan Ramadan. Alhamdulillah juga untuk program Ramadan kemarin, sekalian bentuk laporan kami, titipan infak sedekah yang kami galang dengan dirubah menjadi pembagian sembako kepada yang berhak, itu alhamdulillah kami menerima amanah sebesar 41.785.000 dan kesemuanya alhamdulillah juga sudah kami sampaikan kepada penerima yang berhak. Kami mengucapkan jazakumullahu khairan katsiran untuk seluruh Bapak Ibu yang sudah menitipkan infak sedekahnya melalui Majelis Taklim Ummahatul Qur'ani. Semoga Allah membalasnya dengan sebaik-baik balasan. Alhamdulillah juga pagi hari ini sudah bergabung guru kita Ustadz Saifuddin Agung Mubarak, yang alhamdulillah ya Pak Ustadz baru tiba di Kota Bandung ya, tadi subuh juga masih di kota lain ya. Iya, alhamdulillah. Alhamdulillah, damang Pak Ustadz. Alhamdulillah, pangestu, salam sunnah ibu, salam jamaah, sehat, berkah, sedayana. Amin, amin, alhamdulillah. Kemudian juga insyaallah ke depan kita kembali rutin ya, satu minggu satu kali setiap hari Kamis, itu melalui online, dan satu bulan satu kalinya kita ada offline di Masjid Trans. Kami mohon doanya, mudah-mudahan penyelenggaraan kajian-kajian kami Allah mudahkan, Allah lancarkan, dan yang tentunya mudah-mudahan ini semua bisa menjadi amal soleh untuk kita semua. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Baik, saya ingin menyapa jamaah yang on cam saat ini ya. Ada Bunda Yuniarti ya. Bunda, apa kabar Bun? Alhamdulillah Bu Vivi, sehat. Alhamdulillah. Ada yang berduka ya Bu Vivi. Betul. Ya. Ya, teman kita, sahabat kita kehilangan ya, karena kemarin almarhumah itu ternyata menelepon saya waktu sebelum sakit, jadi saya tuh nggak dibuka HP-nya. Ya Allah, sama sekarang saya merasa berdosa. Iya, teman-teman betul. Kita ya, mudah-mudahan kita dipanjangkan umur. Amin. Sehat selalu, ibadahnya diterima oleh Allah. Amin. Amin, amin. Terima kasih Bunda atas kehadirannya ya pagi hari ini. Untuk seluruh jamaah juga kami menginformasikan bahwa salah satu dari jamaah kita, Bunda kita semua ya, yang memang Bunda Jus itu adalah kawan baik dari ibu kandung saya sendiri. Jadi kami sangat kehilangan ya, karena memang beliau ini cukup aktif juga di Majelis Taklim Ummahatul Qur'ani dan di majelis-majelis taklim yang lain ya. Insyaallah beliau husnul khotimah, kita doakan mudah-mudahan beliau Allah tempatkan di tempat yang mulia. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Baik, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, sekali lagi kami mohon maaf apabila di dalam penyelenggaraan kajian-kajian kami masih banyak kekurangan. Kami mohon masukannya, kami mohon koreksinya agar ke depan penyelenggaraan kami, kajian-kajian kami jauh lebih baik.
ya. Alhamdulillah juga seluruh kegiatan waktu bulan Ramadan juga berjalan baik ya. Yang pertama kami ada odoj ya, jadi khataman satu bulan Ramadan. Jadi dalam bulan Ramadan itu kita alhamdulillah dapat menghatamkan 30 juz. Kemudian juga program awards seperti biasa tetap berjalan ya, tidak terhenti dengan Ramadan ini. Kemudian juga kajian spesial Ramadan juga alhamdulillah sudah terlaksana. Dan yang terakhir juga baksos berupa pembagian sembako ya, penyerahan sembako kepada yang berhak juga alhamdulillah sudah terlaksana. Sekali lagi jazakumullahu khairan katsiran untuk seluruh jamaah atas infak sedekah yang telah dititipkan kepada kami. Terima kasih juga atas kehadirannya di kajian-kajian kami. Mudah-mudahan kita selalu dilingkarkan dengan orang-orang yang soleh. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Semoga harapan dan doa yang dipanjatkan oleh Teh Vivi tadi diijabah Allah Subhanahu wa taala, dan kita semuanya terutama pengurus Majelis Taklim Muhammadiyah Al-Qur'ani diberikan kesehatan sehingga kita bisa masih bisa berdakwah sampai dengan nanti ya akhir. Amin ya rabbal alamin. Baik, terima kasih Teh Vivi untuk sambutannya. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, marilah kita masuki acara inti kajian kita pada pagi siang hari ini. Kita akan bersama-sama mendengarkan uraian dari guru kita, Bapak Ustadz Saifuddin Abu Mubarok, dari Fikih Bulughul Maram, masih bab wudu. Semoga seluruh jamaah bisa mempersiapkan catatannya, dan jika ada yang ingin ditanyakan, bisa dari sekarang menuliskan di chat room dengan format nama sesuai layar, kemudian nomor WA, kemudian garis miring pertanyaan, cukup satu kali saja. Kami akan persilahkan nanti untuk bertanya langsung kepada Ustadz yang ada relevansinya dengan kajian, dan terutama yang belum sempat bertanya di kajian kami sebelumnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Taqabbalallahu minna wa minkum, Pak Ustadz. Wa minkum, iya. Maaf lahir batin. Bagaimana kabarnya, Pak Ustadz? Alhamdulillah Bu ya, sehat semuanya. Semoga juga ini di sini para jamaah dalam kondisi sehat dan berkah. Amin, amin ya rabbal alamin. Ya. Baik, Ustaz, meskipun kata Teh Vivi tadi masih tadi baru sampai ya Ustaz ya. Semoga iya. Semoga masih tetap fit, tidak capek. Alhamdulillah. Enggak nyupir kan saya hanya iya. Woi. Tamas. Ya, baik, kami persilakan Pak Ustadz untuk mulai kajian pagi hari ini. Iya, terima kasih, Bu. Innalhamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'd. Ibu-ibu para jamaah Majelis Taklim Ummahatul Qur'ani yang saya hormati dan yang Allah muliakan. Alhamdulillah terlebih dahulu kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena berkat takdir serta curahan rahmat-Nya pada kesempatan ini di hari Kamis, Kamis yang kedua mungkin Bu ya, kita bisa bertemu kembali untuk melanjutkan pembahasan yang berkaitan dengan bab wudu. Adapun yang akan kita bahas bersama pada kesempatan ini yaitu menyempurnakan wudu. Namun sebelum saya menyampaikan pembahasan, alangkah baiknya kalau saya menyampaikan dulu permohonan maaf kepada semua. Karena ini rencananya kan pukul 8, Bu ya. Saya juga udah meng-ACC insya Allah pukul 8 saya bisa. Dan kan yang pukul 8 pagi, bahkan yang pada subuh pun saya
menyanggupi pada pagi hari tadi ya pukul 5 akan menyampaikan kuliah lewat Jumit juga sama di majelis taklim yang lainnya. Karena pembicaraan jauh-jauh hari bersama travel itu, saya nanya kepada travel, kan jam itu hari Kamis kita datang Cegan itu jam berapa? Paling telat pukul 4 dini hari, kenapa Ustaz? Benar ini? Benar insya Allah. Karena di waktu itu sudah tidak macet lagi katanya. Kenyataannya ya enggak gitu kan. Baru jam 9 kurang 15 menit saya baru bisa nyampe ke Ciganiti. Ya. Jadi mohon dimaafkan, walaupun pada pertemuan yang pertama saya sudah melaksanakan perbuatan salah lagi kepada ibu-ibu. Tolong dimaafkan oleh semuanya. Ya. Karena itu di luar kemampuan saya sebetulnya. Ya. Menyempurnakan wudu. Ya. Jadi ada dua istilah, yang pertama wudu yang sempurna dan yang kedua wudu yang sah. Orang yang berwudu yang sempurna pasti sah. Tapi kalau yang sah, belum tentu sempurna. Nah, mana yang paling hebat? Apakah orang yang berwudu sah atau sempurna? Tentu kita sepakat. Yang paling hebat ialah orang yang sempurna wudu, bukan sebatas sah. Orang melaksanakan berwudu, dia tidak membaca basmalah, dia mencuci kedua telapak tangan, kemudian membasuh muka, kemudian tangan sampai sikut, kepala, kemudian kaki, beres. Sah ke wudunya? Sah. Sempurna enggak? Enggak sempurna. Enggak sempurna. Nah, maka tentu dalam kajian di sini yang kita harapkan bukan sebatas sah, tapi kesempurnaan dalam berwudu. Bagaimana upaya kita agar wudhu yang kita laksanakan termasuk wudhu yang sempurna. Maka di sini kita membutuhkan beberapa ilmunya yang Nabi sampaikan kepada para sahabat. Nah, di antaranya kita simak ini hadis yang pertama, ya, untuk poin yang pertama atau poin I, menyempurnakan wudhu. Kita akan simak keterangannya. Hadisu Abdillah ibn Amrin qol, diriwayatkan dari Abdullah bin Amr, katanya, Roja'na ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mim makata ilal Madinah. Suatu hari kami pulang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Mekah menuju Madinah. Jadi kata sahabat Abdullah bin Amr, pada suatu ketika aku pulang bersama Nabi dari Mekah menuju Madinah. Berarti ini kan dari Mekah ke Madinah. Berarti ini bertolak, kan balik lagi, kan? Karena ini hadis terjadi ketika Nabi sudah resmi menjadi orang Madinah. Betul, Nabi lahir di kota Mekah, tapi Nabi bukan penduduk Mekah lagi setelah Nabi melaksanakan hijrah dari Mekah ke Madinah. Berarti itu Nabi pulang ke kampung halamannya yang bukan tempat kelahirannya, itu kota Madinah. Hatta ijaku Nabi Ma'in bitariq, sehingga ketika kami di pertengahan jalan, ketika itu kami mendapatkan suatu tempat yang mempunyai sedikit air. Kami dapati sekelompok manusia dalam keadaan tergesa-gesa mengambil wudhu karena waktu asar hampir luput. Jadi kita bayangkan, kita gambarkan, ya, kita prediksikan. Ketika Nabi bersama para sahabat bertolak dari Mekah ke Madinah di perjalanan, ada satu perkampungan bernama Desa Baida. Nabi lewat, di sana ada penduduk, mereka lagi berwudu, rame-rame itu wudunya. Kenapa tuh mereka rame berwudu? Alasan yang pertama, orangnya banyak. Alasan yang kedua, airnya sedikit. Alasan yang ketiga, asar mau habis pada saat itu. Maka mereka berlomba-lomba berwudu, tergesa-gesa ke mereka semuanya. Nah, Nabi memperhatikan, ya, ketika kami menghampiri mereka, kata para sahabat, kami dapati tumit-tumit mereka kering, tidak dibasahi air wudu. Tumit. Tumit mereka ada yang kekeringan, belum tersentuh oleh air wudu. Faqala Rasulullah, maka Nabi berteriak, Nabi bersabda, Walu lil aqabi minanar, kata Nabi. Celakalah tumit-tumit yang tidak basah dengan air wudu, maka akan disentuh oleh api neraka. Asbigul wudu, maka sempurnakanlah wudu-wudu kalian. Nah,
Di terjemah hadis ini memberikan gambaran kepada kita, ya. Orang yang melaksanakan sholat berangkat dari wudhu yang berangkat di wudhu yang tidak sempurna, ada harapan sholatnya diterima. Tapi ketika orang berangkat dari wudhu yang tidak sah, kemudian dia sholat, maka yakinkan sholat tetap akan diterima oleh Allah yang Mahakuasa. Nah, ibu telah pahami, ada empat macam yang termasuk anggota wudhu. Yang pertama, muka. Ya. Yang kedua, tangan sampai sikut. Yang ketiga, mengusap kepala. Dan yang keempat, membasuh kaki sampai kedua mata kaki. Itu anggota wudhu yang wajib kita laksanakan. Adapun membasuh kedua telapak tangan, dia dengan baca bismillahirrahmanirrahim, kemudian berkumur-kumur, hirup air ke hidung, itu hukumnya sunat. Dikerjakan silakan, tidak pun tidak mengapa. Tetap akan sah wudhu kita. Nah, tapi jika keempat macam itu, keempat macam yang tadi saya sebutkan kata Al-Quran, muka, tangan sampai sikut, mengusap kepala, kemudian membasuh kaki sampai kedua, tidak dilaksanakan, maka yakinkan wudhunya tidak akan diterima. Bukan sebatas tidak sah, apalagi sempurna. Sah pun tidak. Kemudian dia sholat. Maka sholatnya tidak akan sampai kepada Allah yang Maha Kuasa. Nah, tumit kan merupakan anggota wudhu yang wajib. Atau tangan juga sama. Misalnya ibu, bu ya, atau suami ibu, ketika mengecat, bukan chatting-chattingan ya, ngecat-ngecat tembok lah gitu ya, ngecat besi. Itu ada cat, bu ya, yang nempel di tangan di sini, nempel. Nempel di tangan di sini. Kemudian datang duhur, suami pun berwudu. Dengan tidak terlebih dahulu menghilangkan cat yang nempel di kulit tangan di sini. Dia berwudu. Maka yakinkan air wudu ketika membasuh tangan tidak akan bersenyawa ke kulit tangan ini. Kemudian dia dikeringkan, dia pun sholat. Maka sholat yang dia dirikan tidak akan sampai kepada Allah karena berangkat dari wudu yang tidak sah. Atau ibu yang memakai make up gitu kan, yang cukup tebal make up-nya ya, sampai air pun tidak tembus ke sini, berwudu hanya sebentar tidak digosokkan begitu langsung dikeringkan, khawatir ternyata air wudu tersebut yang menyentuh ke kulit-kulit ke pori-pori di sini, langsung dikeringkan dan ibu pun sholat, khawatir sholat kita tidak akan sampai ke tempat. Jangankan wajah yang lebar begini, bahkan dalam tumit yang segede kuku, kata Nabi, tidak tersentuh oleh air wudhu, maka jaminannya apa? Nabi bersabda, ini kata Nabi, celakalah tumit-tumit yang tidak basah itu dengan ancaman api neraka. Ini tidak utuh satu tumit, tidak utuh. Bagian tumitnya segede kuku enggak tersentuh oleh air wudhu, kata Nabi, celaka itu di api neraka nanti. Oleh karena itu, apabila kita berwudhu, Bu ya, ketika membasuh tangan jangan pas sampai tangan, lebihkan. Lebihkan. Membasuh kaki jangan sampai kedua mata kaki, tapi lebihkan sampai ke tengah-tengah betis kita. Tujuannya apa? Jangan sampai ada anggota wudhu ternyata yang wajib tersebut kita tinggalkan. Maka ancamannya wailul lil aqabi minanar, kata Nabi. Celakalah tumit-tumit, kata Nabi. Muka pun sama seperti itu, tangan juga sama seperti itu. Maka hati-hati ketika berwudhu, jangan sampai banyak air yang terbuang oleh kita namun ternyata wudhu kita tidak sah, apalagi mencapai sebutan kata-kata sempurna. Satu itu. Yang kedua sekarang. Ini yang kedua. Hadisu Abi Hurairota radhiyallahu anhu. Abu Hurairah berkata, Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasul telah bersabda, Antumul gurul muhajjaluna yaumal qiyamah min isbagil wudu. Kamu, kata Nabi, merupakan orang yang bercahaya bagian muka, tangan,
kaki pada hari kiamat karena kamu telah menyempurnakan wudhu dengan baik. Famani statua minkum payutil gurota patahjilah. Maka, kata Nabi, barang siapa di antara kamu yang mampu melebihkan had atau batas basuhan pada muka, pada tangan, pada kaki, hendaklah dia berbuat demikian. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Paham yang ada di sini, Bu, ya? Antumul guru muhajjalun, kata Nabi. Kamu merupakan orang yang bercahaya muka. Orang yang bercahaya muka. Bilal bin Rabah termasuk sahabat Nabi yang paling hitam. Tapi kenapa dia masuk ke surga menurut Rasulullah? Alasannya apa? Dasarnya apa? Bilal senantiasa memelihara wudhu. Orang yang mencuci muka belum tentu mereka berwudhu. Tapi yang berwudu, tentu mereka mencuci muka. Itu kan, Bu, ya? Nah, anggota wudu yang kita selama ini basuh, kata Nabi, kamu merupakan orang yang bercahaya muka. Bukan sekarang, tapi nanti pada hari kiamat. Apakah ini yang bercahaya pada bagian muka saja? Nyata tidak. Yang kedua, tangan. Dan yang ketiga, kaki pada hari kiamat. Muka, tangan, kaki merupakan tiga anggota badan kita, kata Nabi, nanti pada hari kiamat akan bercahaya. Nah, kenapa bercahaya? Karena kamu telah menyempurnakan wudhu dengan baik. Menyempurnakan wudhu dengan baik. Di sini ada kata-kata menyempurnakan wudhu dan itu apa maknanya? Menyempurnakan wudhu dengan baik maknanya melebihkan. Melebihkan. Di sini ada kalimat begini, kita lanjutkan. Maka barang siapa di antara kamu yang mampu melebihkan had. Had ialah batas basuhan pada muka, tangan dan kaki, hendaklah dia berbuat demikian. Kita berwudu, ulangi lagi, Bu, ya. Ketika membasuh muka, ulah pasaki atau lubakan ke sini. Ulah sakio we hungkul setelah pertangan kita sakio. Sahkah? Sah. Hanya tidak sempurna. Inginkah sempurna? Luaskan sampai ke sini. Basuhnya. Ambil air, ke sini. Ambil lagi, kesunyikan. Atau senang basah di bab kita. Nah, tentu yang teliti kita berwudunya. Ketika mencuci tangan, ulah sampai pas kena sikut, lebihkan sampai ke sini. Lebihkan. Lebihkan. Ketika tangan kaki juga, tidak sampai kedua mata, tapi dilebihkan. Itu yang dimaksud menyempurnakan berwudu. Kalau kita melebihkan batas saum, ibu saum dari fajar sampai ke isya, sah tidak? Tidak akan sah. Kenapa tidak akan sah? Kan batasannya. Dari fajar sampai maghrib, itu kan batasannya. Orang lebihkan senaya dari fajar sampai ke isya, tidak akan sah saum kita. Nah, tapi berwudu. Kita berwudu, membasuh tangan sampai sikut, dilebihkanlah kita. Sahkah? Sempurna, bukan lebih sah. Sempurna, kata. Ibu pahami kalimat di sini, Bu, ya. Maka barang siapa di antara kamu yang mampu melebihkan had. Had ialah batas. Maka barang siapa di antara kamu yang mampu melebihkan batas basuhan pada muka, tangan, dan kaki, hendaklah dia berbuat demikian. Karena batasan wudu, ya, anggota wudhu yang kita rasakan melebihkan batasannya, itu akan bercahaya nanti pada hari kiamat. Itu. Ibu merasa sekarang bercahaya muka ibu, ya bersyukur kepada Allah. Bersyukur kepada Allah.
Namun demikian ada orang yang mengatakan katanya kita tidak boleh memajangkan foto dina foto, apa memajangkan wajah dina foto. Ya, kalau itu wajah termasuk bagian dari aurat memang diharamkan. Wajah kan bukan aurat. Dan enggak perlu menambah-nambahkan. Islam telah sempurna. Seluruh tubuh perempuan ialah aurat semua, kecuali wajah dan telapak tangan. Beres tuh. Kenapa orang sampai kamu memakai apa? Memakai keresek kepalanya, memakai jubah. Dan itu berlaku untuk janda-janda Nabi itu kan, untuk Bunda Aisyah, untuk Bunda Hafsah itu kan berlakunya. Karena janda Nabi tidak boleh mereka menikah lagi. Luar mereka ya begini pakaiannya gitu kan. Lalu dipampangkan foto ibu bersama suami, ada wajahnya kelihatan. Apakah diharamkan seperti itu? Tidak ada keterangan yang mengharamkan dalam Quran, tidak. Ya. Kalaupun ada kata-kata diharamkan, saya jamin dalam Quran tidak ada. Beda, Bu ya. Dampak hukum haram kata Quran dan dampak hukum haram kata itu kan berbeda. Ini haram teh kata siapa? Kata Quran mutlak itu haramnya. Ini Quran ini haram teh kata siapa? Kata hadis Nabi tidak mutlak keharamannya. Tidak mutlak. Jadi kalau tuh haramnya dimunculkan kata-kata haram dalam Quran tidak ada, hadis ada, itu menjadi kepada makruh hukumnya bukan haram. Seperti sabda Rasulullah kan begini ya. Saya tidak halalkan, kata Nabi kan, laki-laki dari umatku memakai sutra dan emas, kata Nabi. Artinya itu Nabi memberikan penjelasan bahwa umat Islam laki-laki mereka tidak boleh memakai emas dan sutra, haram itu, kata Nabi. Adakah dalam Quran? Tidak ada. Oh, berarti itu punya makruh gitu saja, kan? Dari kalau Quran kata Quran, kalau itu haram kata Quran, mutlak itu diharamkan. Seperti haram kan memakan riba, haram berzina, haram membunuh, haram mencuri, itu mutlak diharamkan. Jadi kalau ibu misalnya sekarang memakai jilbab, tidak memakai apa cadar ke sini karena itu bukan peruntukannya gitu kan. Ini masalah masker ya, kalau masker kan itu memang diajukan kalau sekarang. Itu muka dan telapak tangan bagi perempuan bukan merupakan bagian dari aurat. Dalam arti boleh tidak ditutup, gitu kan? Boleh tidak ditutup atau boleh kelihatan oleh yang lainnya. Jadi meluaskan muka, meluaskan berwudu, membasuh muka ketika berwudu itu kan maksudnya tidak hanya segini, Bu ya. Tapi itu dihabiskan suka-suka ya, berwudu. Tangan juga sama. Kalau kita mampu melaksanakan, maka termasuk wudhu yang sempurna, bukan sebatas wudhu yang sah. Dua. Sekarang yang ketiga. Yang ketiga ini. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Abu Hurairah berkata, ini samitu Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, sesungguhnya saya mendengar Rasul bersabda, inna ummati yud'auna yawma qiyamah guran muhajjalina min asai wudu pamanitata minkum ayutila guratahu falyab'al. Ini hampir sama dengan yang tadi, hanya beda lapat, tapi maknanya sama. Ini kata Nabi. Sesungguhnya, umatku akan dipanggil pada hari kiamat dalam keadaan cemerlang bekas dari wudunya. Akan dipanggil oleh Allah. Itu yang dipanggil nanti tanpa menggunakan kata-kata bapak dan ibu. Tidak ada. Saya Pudin, bukan Pak Ustadz. Tidak mungkin kata Ustadz di akhir. Tidak mungkin ada. Rika, dipanggilkan nanti. Akan dipanggil nanti. Oh, siapa ini? Ini ibu Pera bukan ini? Ibu Puji Wilasan. Dipanggil nanti. Puji, panggil semuanya. Fiti, dipanggil semuanya. Ya, mohon maaf, ini tidak menggunakan kata-kata ibu. Nanti ibu tidak kena lagi kata yang tadi. Kan? Nah.
itu yang dipanggil siapa? Umati, kata Nabi, umatku. Umatku. Kalau kita terdaftar dalam sebutan nama yang dipanggil Nabi, itu merupakan orang yang beruntung. Bukan dipanggil oleh malaikat Jabaniyah, bukan. Abu Lahab, datang Jabaniyah yang memanggilnya, gitu kan? Abu Talib, nah mereka yang memanggilnya. Insya Allah nanti kita akan dipanggil oleh Rasulullah pada hari kiamat, gitu kan? Akan dipanggil. Apakah itu pemanggilnya apa betis? Itu saya tidak tahu. Ya, apakah dari A dulu atau dari S itu saya tidak tahu. Kemudian dipanggil nanti pada hari kiamat, ya, akan dipanggil. Sesungguhnya umatku akan dipanggil pada hari kiamat dalam keadaan cemerlang. Cemerlang. Bekas dari wudunya. Bekas di wudunya. Nah, Nabi memberikan arahan sekarang. Maka barang siapa di antara kamu yang ingin meluaskan kecemerlangannya, maka hendaklah ia lakukan. Maksudnya apa? Lebihkan batas ketika berwudu. Asal Pak Ustadz, ini kan di tempat umum, sena khawatir, udah aja sena paskeun, sok dipakai, tapi kan yang terlewat. Mungkin kalau di rumah kan leluasa, Bu ya. Di rumah leluasa, Ibu pakai apapun juga, kalau di rumah kan silakan, Bu ya. Nah, juga ada orang yang nyeleneh bertanya, kan, Pak Ustadz, boleh nggak kalau berwudu tidak memakai apa-apa? Gitu kan? Ya, saja heran tuh, gitu kan. Kalau tidak boleh, tidak mengapa, gitu kan. Nah, itu kan etikanya gitu kan, tidak mungkinnya oh, kita berwudu memakai apa-apa, tentu memakai gitu kan, hanya pakaiannya tentu tidak se utuh gitu kan, tidak sebunyi seperti kita di luar rumah kita kan gitu Bu ya. Nah, kita berwudu lebihkan tuh batasannya Bu, tong diirit gitu kan, ketika membasuh tangan pas karena siput diukur kujidarkan itu tidak perlu, nah, lebihkan saja kan gitu Bu ya, tangan juga kaki juga sama begitu Bu. Nah, batas-batas yang lebih yang tadi kata Nabi itu merupakan kecemerlangan pada hari kiamat. Gitu ya? Sesungguhnya umatku akan dipanggil pada hari kiamat dalam keadaan cemerlang bekas dari wudunya. Barang siapa di antara kamu yang ingin meluaskan kecemerlangannya, maka hendaklah ia lakukan. Melakukan apa? Melakukan melebihkan batas ketika berwudu. Itu itu hese. Tidak susah ya. Jadi lebihkan batasannya. Nah, beres begitu Bu tentang apa makna apa tadi teh ini ya, tentang makna menyempurnakan wudu ya. Yang tadi Bu, kesimpulannya apa? Kesimpulannya adalah ketika kita berwudu, anggota yang wajib jangan pas sesuai dengan batas, tapi lebihkan. Makanya nilai kelebihannya akan bercemerlang nanti pada hari kiamat. Ya, oke. Terakhir sekarang yang tidak kalah pentingnya, saya akan ulangi lagi, ya. Saya akan ulangi lagi, Bu. Sholat kita akan diterima apabila berangkat dari wudhu yang sah, apalagi sempurna. Jangan berharap sholat kita diterima apabila berangkat dari wudhu yang tidak sah, apalagi sempurna. Jangan berharap. Orang berwudu membasuh kedua telapak tangan sepakat semuanya, kumur-kumur juga sepakat semuanya, penduduk sepakat semuanya. Di sini yang membedakan tentang mengusap kepala. Tentang mengusap kepala. Nah, mana yang sebenarnya tentang cara mengusap kepala? Nah, kita lihat di sini ya. Ini keterangannya bukan fatwa ulama, bukan pendapat ulama mazhab, tapi ini merupakan cara Rasul ketika berwudu tentang mengusap kepala. Ini bukan pendapat ulama, ini pendapat Nabi sendiri. Masih orisinal ini, ya. Ya. Saya akan langsung baca terjemahnya cepat sedikit, ya. Dari Abdullah bin Zaid tentang cara wudu Rasulullah SAW, yaitu dia mulai dari depan kepalanya. Mana depan kepala? Ini depan kepala. Ini depan kepala. Ya, depan kepala. Ibu pun kan sama gini depan kepala. Atau mungkin tidak begini, kan pasti begini, ya. Mungkin sama lah depan kepala. Nah.
hingga ia jalankan kedua tangannya sampai ke tengkuknya. Dari sini dijalankan, Bu, ke belakang, diusapkan ke belakang sampai ke tengkuk. Sampai ke tengkuk. Ketika sampai di tengkuk, Bu ya, suma rodahuma, kemudian Nabi mengembalikan ini kedua tangan ke tempat yang Nabi mulai. Ini di sini tertentu. Di sini diusapkan sampai ke tengkuk, maka di tengkuk dikembalikan ke tempat yang Nabi mulai ke sini. Begini. Bukan begini. Bukan. Ibu, kalau ada orang yang menyatakan, anak ibu lah yang menyatakan, mah, mih, atau apapun juga ya, bun, gitu kan, atau nenek, ya, atau nenek. Mungkin Ibu Pipi sudah jadi nenek nanti ya, nek bisa. Aku dapat pelajaran dari sekolah di guru agama. Itu berbudunya begini, secocok kepalanya. Ibu mampu membackup nanti. Itu backup lah ibu. Nah, bukan begitu yang sebenarnya. Terusnya begini, praktekkan kebetulan langsung kayak gini. Nanya, dari sini, tarik ke belakang sampai ke tengkuk, ditengkuk, tarik lagi ke depan sampai ke jidat. Ini yang Nabi laksanakan. Saya juga dulu di SD terimanya tidak begitu. Begini ya saya terima. Air. Begitu dulu. Ternyata saya tidak pernah menemukan satupun dalil. Tidak ada. Ya ada hanya ini yang ada. Dari sini, tarik ke belakang. Dari belakang, tarik ke tempat yang dimulai. Nah, tadi kan di pertama muka, Bu, ya, muka akan dibasuh. Berapa kali? Boleh satu, boleh dua, boleh tiga. Lalu kepala, dari sini kan disambungkan ke belakang. Sambung ke belakang, lalu balik lagi ke tempat yang dimulai. Nah, ini kan... Ini kan bagian dari kepala kan telinga ya. Aku mahakan telinga teh bu. Kita membutuhkan dalil. Entong dikira-kira, udah teh cocok gitu-gitu. Ah ini gitu-gitu gitu sih, mencegah anu ketorekan gitu kan, ya. Nah, ini keterangannya dari sini. Ya, kita langsung lihat hadisnya yang ini. Dari Abdullah bin Amr bin Al-As bin Wa'il dia berkata. Kemudian beliau Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengusap kepalanya, Bu, seraya memasukkan kedua telunjuknya pada kedua telinganya masuk ke sini, serta mengusap dengan kedua ibu jarinya pada punggung kedua telinga kan ibu jari, telunjuk masuk ke telinga, ibu jari mengusap punggung telinga. Dan dengan kedua telunjuknya mengusap bagian dalam telinganya. Itu yang Nabi laksanakan. Bukan begini. Bukan. Jadi kalau dari awal kan begini, Bu, ya. Ambil air, buang, simpan ke sini. Tarik ke belakang. Belakang, tarik ke depan. Ini masuk ke sini. Dengan telunjuk mengusap bagian dalam telinga. Dengan ibu jari mengusap punggung telinga. Nah, berapa kali kita butuh dalil? Nah, ini. Ah, ini. Oh ya. Nah, ini dari Abdullah bin Zaid dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kedua telinga itu adalah bagian dari kepala. Kata Al-Qur'an, usaplah kepalamu berikut telinga. Itu ya kan berikut telinga. Eta sen dago kuma enggak dago. Dado atau dagu gimana kan udah di pertama yang tadi. Fagsilu wujuhakum basulah mukamu. Ini dadu termasuk dari muka gitu. Di suksaha dagu itu merupakan orat. Bagian dari muka dagu itu. Soalnya orang-orang pakai jilbab sakye weh gitu kan. Teka tempo biar nuhanap teh gitu. Nggak kelihatan. Sana mana bibir yang banyak nggak kelihatan kan tertutup oleh jubah. Ini bu bagian dari muka. Muka kepala bukan buat perempuan. Muka kepala. Muka orang bagi perempuan. Bukan orang kan. Ini dagu merupakan bagian dari muka. Muka bukan merupakan orang bagi perempuan.
Nah, basuhlah mukamu ya, sampai ke sini kan, basuh muka kan tiga kali ya. Nah, jadi muka sudah, kemudian kepala tinggal diusap ke belakang, tarik ke depan lagi, dimasukkan ke sini, nah, gitu ya. Nah, karena telinga ini merupakan bagian dari kepala, berapa kali diusapnya? Ada hadis yang di bawahnya yang ini. Ya. Diriwayatkan dari Abdullah bin Abbas, dia melihat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berwudu, lalu dia menyebutkan hadis secara lengkap, semuanya sebanyak tiga kali, tiga kali. Membasuh tangan tiga kali, kumur-kumur juga tiga kali, membasuh muka juga tiga kali, tangan juga, kaki juga sama tiga kali. Ya. Namun ketika mengusap kepala dan dua telinganya dengan satu kali usapan. Itu Bu ya. Kumur-kumur boleh satu, boleh dua, boleh tiga. Membasuh muka juga boleh satu, boleh dua, boleh tiga. Tangan juga, kaki juga sama, boleh satu, dua, tiga. Tapi ketika mengusap kepala, kata Abu Daud dari Ibnu Abbas, mutlak satu kali. Mashatan wahidatan, satu kali usapan. Dari sini balik apa? Dari sini tarik ke belakang, dari belakang tarik ke depan, ini dimasukkan tos berapa kali? Satu kali usapan. Itulah tentang gambaran cara wudhu yang sempurna. Wudhu yang sempurna bukan wudhu yang digambarkan sampai jibruk bajuna, kulimis rambutnya, bukan begitu. Wudhu yang sempurna itu wudhu yang sama dengan yang kita amalkan, dengan yang Rasul juga amalkan. Itu wudhu yang sempurna. Kalau tidak demikian, jangankan sempurna, sah juga tidak akan mungkin dapat mencapai wudhu yang sah. Ya. Yang terakhir untuk bab wudu ini yaitu doa setelah wudu. Nah, yang ini ya. Mungkin ini kan ya, bukan mungkin, ini yang sudah kita amalkan selama ini. Saya akan baca langsung terjemahannya di sini cepat sedikit, nanti kita biar lebih banyak kesempatan untuk diskusi nanti. Hadis Umar bin Khattab, dia berkata Rasulullah SAW bersabda, siapa saja di antara kamu yang berwudu dengan sempurna. Nah, tadi kan sempurna ya wudunya ya. Kemudian mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Sama enggak dengan ibu yang dibacakan selama ini? Ulangi lagi. Ini doanya yang Nabi ajarkan. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Sama enggak? Kalau sama, pertahankan. Pertahankan terus. Kalau tidak sama, samakan, lalu kita pertahankan. Artinya, aku mengaku bahwa tidak ada Tuhan yang wajib disembah selain Allah aja wajah, dan aku mengaku bahwa Muhammad itu hambanya dan utusannya. Nah, kita wudu yang sempurna, kemudian berdoa seperti ini, apa jamin Nabi kepada kita? Maka Nabi memberikan jaminan kepada kita, ini kata Rasulullah, pasti akan dibukakan baginya pintu-pintu surga yang delapan, ia bisa masuk dari pintu mana saja yang ia inginkan. Subhanallah. Cek orang Sunda mah pirage wudu, sampai begini pahalanya. Tapi ingat, wudu yang sempurna. Pernah nggak ibu melihat bapak-bapak yang berwudu katanya? Saya sering melihat. Saya kan Jumatan itu kan parkir motor ya, jalan itu kan, jalan ke masjid, lewat melewati orang-orang rame-rame berwudu. Nah, saya perhatikan itu. Hampir semuanya itu bapak-bapak yang berwudu, ketika mereka membasuh tangan. Ya. Misalnya tangan yang kiri mau dibasuh, tangan yang kanannya menempel, nahan ke temuk. Tangan yang kirinya dihulurkan, air langsung jatuh ke sini. Tarik lagi tangannya, hulurkan lagi, tarik lagi, hulurkan lagi. Kaki juga sama. Kaki yang kanan menyentuh temuk, kaki yang kiri menarik kain celananya, kakinya digulak-gilak di atas, di bawah pancuran air. Beres, wudukah itu? Bukan wudhu. Itu bukan wudhu.
Kemudian dia Jumatan. Sehebat apapun Jumatan yang dia kerjakan, juga begitu cara berwudunya, maka yakin Jumatan mereka tidak akan sampai kepada Allah yang Maha Kuasa. Kasih tahu anak-anak kita, bisikan itu wudhu ke mereka. Jangan ibu hanya ngaji itu sendiri lah, gitu kan, buat ibu sendiri. Kasih tahu kepada mereka semuanya. Kepada mereka. Wudhu yang sempurna, kemudian dia berdoa, kata Nabi apa? Pasti akan dibukakan baginya pintu-pintu surga yang 8, ia bisa masuk dari mana saja yang ia inginkan. Wah, dibuka semua. Silakan Bu Rika masuk ke sana. Masuk. Ibu Puji, silakan Bu yang mana masuk. Kemudian ibu siapa lagi nggak kelihatan soalnya gitu kan Bu ya? Ih, siapa Pak Ustadz lah gitu kan? Pak Ustadz lah. Ya, di absen semuanya. Ini mana Ibu Ketua nggak kelihatan gitu kan? Ibu Fitri mana gitu kan? Nggak kelihatan di layar itu kan nggak ada. Itu kan di absen semua kata Nabi kan dipanggil semuanya juga Bu ya. Yudu auna gitu kan dipanggil di absen semuanya gitu kan berkandang bercahaya. Jadi wudu merupakan kerja yang enteng tapi pahalanya luar biasa. Apabila wudu yang kita kerjakan sama dengan yang Nabi contohkan mencapai sebutan wudu yang sempurna. Jadi Bu, jangan itu ketika kita berwudu kok sama dengan mereka yang tidak ngaji. Membedana. Anu sok ngaji senak itu, anu tak ngaji, ini sarwa saya teteh. Rugi kita loh. Ya. Ini ada ibu suka ngaji, ini ibu tidak pernah ngaji, tapi sarwa wudu tara ruksak dua nana. Kalau ibu yang tara ngaji, wudunya ruksak, mujuh. Mujuh, tara ngaji. Tapi bagi ibu yang suka ngaji, wudunya masih kena ruksak, itu mati mujuh. Rugi orang seperti itu. Maka perbaikilah wudhu kita dari sekarang. Perbaikilah. Ibu tidak boleh sungkan-sungkan untuk nanya kepada saya tentang sunnah wudhu. Silakan tanya saya. Ya. Saya akan jawab selama saya mampu untuk memberikan jawabannya. Terakhir yang ini. Saya akan baca langsung terjemahan. Hadis Umar bin Khattab, dia berkata, Rasulullah SAW bersabda, siapa saja di antara kamu yang berwudu dengan sempurna, kemudian mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh, Allahumma ij'alni, ini tambahan di sini, Allahumma ij'alni minat tawabin wa ij'alni minal mutatahhirin, ini kan tambahan di sini. Kalau tadi kan tidak ada tambahan, ya. Apa artinya? Ini artinya, Bu. Numerah teh. Ya Allah, jadikanlah aku dari golongan orang-orang yang bertaubat, serta jadikanlah aku dari golongan orang-orang yang bersih. Ini kan sama, jaminan juga. Apa jaminannya? Pasti akan dibukakan baginya pintu-pintu surga yang 8, ia bisa masuk dari mana saja yang ia inginkan. Tapi ini hadisnya tidak sahih. Ini hadisnya tidak sahih. Yang sahih ialah yang tadi, yang tidak memakai kalimat Allahumma ij'alni minat tawabin, terus waj'alni minal mutatahhirin, ini hadisnya riwayat Imam Tirmidzi, tidak mencapai derajat yang sahih. Yang sahih yang ini, yang tadi Bu ya, riwayat Imam Muslim dalam kitab Muslim Nawawi, yang ini hanya dibaca dua kalimat syahadat. Doa yang bagus bukan yang banyak, tapi mengacu kepada kualitas hadis. Selama sahih kita terima dan amalkan. Ya, ibu-ibu yang saya hormati dan yang Allah muliakan, itu saja yang dapat saya sampaikan pada kesempatan ini. Insya Allah nanti di pertemuan mendatang, mungkin di bulan, insya Allah di bulan Juni, Bu ya, kalau Allah menakdirkan untuk melanjutkan, saya akan menyampaikan tentang kaifiat mandi janabat, mengacu kepada hadis-hadis yang sahih. Nah, setelah itu kita akan masuk kepada fungsi dan cara tayamum. Karena masih ada kan paham-paham yang mengatakan, apabila kita lagi safar, kemudian ada air, maka kita tidak boleh berwudu. Katanya seperti, benarkah demikian? Gitu kan? Kalau memang benar demikian, apa bedanya dengan yang mungkin kalau begitu kondisinya? Kalau bagi yang safar, tetap harus berwudu ketika ada air, kan gitu, Bu ya? Itu nanti
merupakan apa rencana kajian untuk pertemuan yang berikutnya, serta menyampaikan pembahasan tentang kaifiat mandi janabat, kemudian nanti masuk pada tayamum ya, dan permasalahannya. Ya ibu-ibu yang saya hormati dan yang Allah muliakan, itu saja yang dapat saya sampaikan pada kesempatan ini. Nah tentu dari bahasan yang saya sampaikan dan yang perlu kita diskusikan, itu saya persilakan kepada yang ingin bertanya untuk disampaikannya. Namun khawatir lupa ya, saya juga akan menyampaikan permohonan kepada ibu-ibu solehah di sini, ya, sekaitan dengan bab salah seorang jamaah saya tuh Ibu Jus Nidar Al-Dulbar, Bu ya. Itu saya sudah lama, nah beliau sejak tahun 2000 ya, begitu belum masuk ke istiqomah saya sudah ada di istiqomah, ya. Nah, kenal dengan beliau itu sudah lama sebetulnya, Bu ya. Bahkan itu almarhumah seringkali menceritakan kepada saya tentang Ibu Vivi gitu kan. Ya. Itu sering menceritakan kepada saya tentang Ibu Vivi, ya. Pak Ustad, itu senang Neng Pipi teh itu teh gini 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 gini. Wah, tuh habis itu dibicarakan ibu-ibu Jus ya. Ibu Vivi itu luar biasa dalam pandangan almarhumah yang cerita kepada saya. Saya juga mendengarkan seperti dongeng nah sekabayan gitu ya. Dongeng nah, di sikomat yang mendengarkan gitu ya. Ibu Jus itu menceritakan tentang apa? Tentang Ibu Pipi nah, senang teman gini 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 coba oh coba gulis sebagai gitu kata Ibu Jus kan begitu ya. Baik senang orangnya. Itu dikenang selalu oleh Ibu Jus itu kan. Itu Ibu Jusnya ada Ibu Jus, Ibu Vivi ada salam kan dulu dari Ibu Jus ketika saya pertemuan sebelum Ramadan kan saya ngaji di istiqomah. Dan nanti Ustaz senang kapan ketemu lagi dengan Ibu Vivi Qurani ya selama Ramadan makan libur Bu mungkin nanti akan aktif lagi insya Allah di bulan Syawal. Nanti kalau ketemu tolong sampaikannya sendiri dari saya insya Allah gitu kan. Nah itu Ibu Pipi ya ada titipan dari Ibu Jus ketika beliau masih bertemu saya di Masjid Istiqomah sebelum Ramadan kemarin. Ya silakan Ibu Rika untuk melanjutkan diskusi sekarang ya sampai batas waktu yang telah ditetapkan silakan. Ya baik jazakallah khair Ustadz untuk ureannya masya Allah. Ternyata untuk menyempurnakan wudhu itu sedemikian pahala yang kita dapatkan. Jadi tidak hanya wudhu yang biasa saja, tapi yang dibutuhkan adalah wudhu yang sempurna. Iya. Ya. Baik Ustadz, sebelum kita lanjutkan, mohon izin dulu untuk seperti biasa kita akan dokumentasi untuk kegiatan kita hari ini. Baik, kami persilahkan Teh Mia untuk memandu foto bersama. Teh Mia, kami persilahkan. Terima kasih Mbak Rika. Pak Ustadz mohon izin kami akan adakan dokumentasi. Silakan yang belum membuka layarnya dibuka layarnya. Kita ada dua layar itu dalam hitungan ketiga. Ya, layar pertama 1, 2, 3. Selanjutnya layar kedua. Ya, 1, 2, 3. Terima kasih Mbak Rika. Baik, terima kasih Teh Mia. Kalau saya layar berapa Bu Ustaz? Saya barusan. Pak Ustaz nomor nomor anu sebelum nomor 1 Pak Ustaz. Oh gitu ya mantap. Baik Ustaz mohon izin kembali ada share beberapa informasi. Alhamdulillah infak yang kami terima pada tanggal 28 April 2022 kami telah menerima titipan sejumlah Rp3.150.000. Jazakumullahu khairan untuk seluruh jemaah yang telah menginfakkan sebagian rezekinya. Semoga Allah ganti dengan yang lebih dan berkah dan seluruh dana yang masuk kami pergunakan sepenuhnya untuk kegiatan dakwah. Dan untuk jamaah yang ingin menyisihkan sebagian rezekinya, bisa langsung transfer ke Bank Syariah Indonesia, kode bank 451, nomor rekening 77400500006, atas nama MT Umhatul Qurani, kemudian bisa dikonfirmasi ke Teh Ana 0877-2265-2869. Kami juga hadir di YouTube, mt.umahatul Qurani, kemudian di Facebook, Umahatul Spasi Qurani, dan di IG, Umahatul Qurani, huruf kecil semua tanpa spasi, beberapa informasi kami sampaikan di sana.
Kemudian jadwal kajian kami untuk bulan Mei ini, insya Allah tanggal 19 Mei, Kamis depan, kita akan belajar bab akidah bersama guru kita Ustadz Dedi Haryadi LC. Kemudian di akhir bulan tanggal 26 Mei 2022, kita akan belajar sama-sama bab Sirah Nabawiyah bersama Ustadz Muhammad Ahsan Ibadurrahman. Dan terima kasih untuk media partner kami, Yayasan Info Kajian Bandung dan TV Harmoni. Baik, kita akan masuk sesi tanya-jawab. Untuk penanya pertama, kami berikan kesempatan untuk Ibu Yuniarti untuk berikan pertanyaannya. Kami persilakan Bu Yuniarti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Pak Ustadz, sehat terus ya, Pak Ustadz. Mudah-mudahan panjang umur dan sehat selalu, Pak Ustadz. Amin. Tanya, Pak Ustadz. Jadi waktu saya kajian, kan saya sering ke majelis taklim. Jadi kalau kita, saya sering melihat orang berwudunya, kan karena terburu-buru ya, mungkin terburu-buru juga itu bisa karena kita kan suka ditunggu sama imamnya ya, positif. Ya kadang-kadang tangan itu nggak sampai siku. Nah, dan kaki itu kan kita harus menyela-nyela jari ya, Pak Ustadz. Jadi kalau misalnya sela-sela jarinya itu tidak terbasahi, itu wudunya kan tidak sempurna. Nah, itu bagaimana ya, Pak Ustadz, kalau melihat seperti itu jejak lentik? Ya, gimana Bu Rika, mau langsung atau ditampung dulu? Langsung saja, Pak Ustadz, mau enggak? Kata ibu itu kalau berwudu harus menyelat-nyelati jari. Kata siapa itu ibu tahu? Bu? Saya pernah membaca itu Pak, buku tentang wudu Pak Ustadz. Jadi ada aturan berwudu itu ada sunahnya, ada wajibnya. Nah itu saya pernah membaca yang ya udah Bu. Itu yang sunat kan ada empat, Bu ya. Yang pertama membaca bismillah, yang kedua mencuci kedua telapak tangan bareng gitu kan. Yang ketiga kumur-kumur, yang keempat tirukal, itu yang sunat. Ya. Karena yang wajibnya membasuh wajah satu, dua atau tiga, kemudian tangan sampai siku kanan dan kiri, kemudian usap kepala dan yang terakhir membasuh kaki sampai kerumun. Itu yang wajib, enggak ada lagi yang lainnya. Kalau orang mengatakan menyelat-nyelati jari, itu mana riwayatnya? Ada enggak? Jangan suka menambahkan. Ya. Tapi juga sama, jangan dapat dilebihkan batas, bukan diselat-selati, bukan gitu ya. Nanti kalau disana ada tikotok, gimana ya bersihkan tikotok, nama kan gitu mudah kan? Jadi kita nggak boleh menambahkan, nggak boleh ya. Itu sempurna wudhu bukan menyelat-nyelati, bukan, tapi melebihkan batas. Itu kan ada hadisnya. Menyelat-nyelati jari jenggot itu nggak ada satupun yang sahih keterangan tidak ada, gitu ya. Jadi jangan kita itu gemar membaca ternyata yang kita baca itu bukan keterangan yang sahih, kan itu yang berbahaya, Bu ya. Karena itu belajar ibadah itu kita tidak cukup mengandalkan dari yang kita baca, harus ada dialog seperti ini kan, ada klarifikasi, ada penjelasannya. Jadi kesimpulannya, wudhu yang sempurna dicirikan bukan dengan menyelat-nyelati, bukan. Kenapa bukan? Enggak ada riwayatnya. Yang ada apa? Melebihkan batas sikut, lebihkan sedikit. Mata kita juga lebihkan sedikit. Itu termasuk wudhu yang sempurna. Itu Ibu ya. Atau mungkin karena takut ada air yang tidak kena itu Pak, kulit yang di tangan atau kaki itu Pak. Takut apa? Jadi hanya, maksudnya tidak terkena air. Tangan. Perintahnya juga tidak basuhlah jemari kakimu. Tidak. Perintahnya apa? Basuhlah kakimu, bukan jemari kakimu, bukan. Jadi kenapa sulit kita? Karena kita suka memahamkan sesuai yang diperintahkan. Gitu jadi sulit kita sebetulnya. Itu kan simpel perintahnya, basuhlah tanganmu sampai sikut. Lalu apa? Basuhlah kakimu sampai ini, kenapa muncul di selat-selati? Takut muncul berbagai macam ketakutan. Tidak perlu kita amalkan apa dohir di perintahnya. Ya. Baik, ini ada lagi dari Ibu Hadijah. Kami persilahkan Ibu Hadijah.
Silakan Teh Hadijah mau langsung bertanya. Mana atau mungkin ada? Iya, atau mungkin dibacakan saja ya Ustaz ya. Iya, silakan. Bentar Pak Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Semoga selalu dilindungi Allah. Ustaz, saya kalau di luar rumah karena takut dilihat orang tidak membuka hijab wudunya. Lalu karena punggung sakit membungkuk, kakinya dibasuh begitu saja dan dihitung 3 kali dalam hati, sah tidak Ustaz? Ya. Jadi kalau ibu merasa takut dilihat oleh orang atau orang takut melihat ibu, itu kan masih ada dua kemungkinan, Bu ya. Ibu berwudu misalnya teh mencuci tangan, Bu ya, muncul kan ketakutan. Ketakutan yang pertama takut dilihat orang atau takut yang kedua orang takut melihat kepada ibu, kan gitu Bu ya. Yang pokok muncul kan ketakutan. Maka dibasuhlah dengan cara jongkok dengan seadanya. Yang pokok itu terbasuh dari kedua mata kaki sampai ke bawah, Bu ya. Itu yang paling pokoknya. Kalau kurang sedikit tidak akan sah, itu saja, Bu. Di sini bukan kurang jumlah, tapi kurang batas. Kalau kurang jumlah tidak mengapa. Ibu membasuh kaki hanya 1 kali. Sah tidak sah. Yang pokok sampai kepada batasannya. Ya. Walaupun 3 kali, tapi di bawah batasan tidak akan sah. Yang pokok sampai kepada batasannya. Adapun jumlah 1, 2, dan 3 itu merupakan sebuah pilihan, bukan kewajiban. Itu pilihan. Kewajiban mana? Kewajibannya harus sampai pada batas, sampai kedua mata kaki. Begitu Bu ya. Ya, baik, semoga bisa menjawab Teh Hadijah. Yang berikutnya ada Teh Sonia ya, Pak Ustaz mau bertanya. Teh Sonia, mangga Teh Sonia. Bismillahirrahmanirrahim Ustaz. Ya, taqabbalahu minna wa minkum. Ustaz, saya ingin bertanya bab wudu ya, yang harus dibasuh, ada 3 aspek yang wajib yang betul-betul harus kita laksanakan. Yang ingin saya tanyakan, kebetulan saya seorang perempuan ya Ustaz. Iya, tahu saya adalah perempuan. Di mana kadang-kadang ketidakhati-hatian ya Ustaz, kita memakai make up ya Ustaz, ada yang lipstiknya ternyata itu waterproof, bedak, eyeliner dan lain-lain, itu tanpa tidak sengaja kadang-kadang perempuan memakainya. Nah, Ustaz, apakah itu salah satu aspek yang membahayakan kita? Berarti wudunya tidak sempurna, jadi tidak diterima oleh Allah. Pakai bulu mata, kadang-kadang ya Ustaz kan perempuan itu seperti itu. Nah, apakah itu salah satu aspek yang betul-betul merugikan kita sebagai perempuan? Dan satu lagi yang Ustaz tadi digarisbawahi bahwa yang kalau sudah ngaji ya harus sempurna wudunya karena kita sudah tahu ilmunya. Nah itu ada, kalau kita udah ngaji tetapi ternyata di lapangan masih banyak ya Ustaz yang suka mengaji itu wudunya tidak sempurna. Apakah itu karena itu hak prerogatif Allah atau kita sebagai temannya apakah harus memberitahu atau bagaimana supaya sama-sama istilahnya beribadah itu sempurna sesuai yang diarahkan Ustaz sebelaku fikih ibadah di Majelis Taklim Nurul Jannah. Itu aja Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu Bu, kalau waterproof ya jelas itu harus dibuang dulu, jangan langsung berwudu. Dibersihkan dulu. Dibersihkan dulu, sebenarnya ini langsung kita berwudu. Ya itu kalau yang nempelnya hanya sebatas bedak atau debu-debu yang nempel, ya langsung aja kita berwudu. Tapi ini kalau ada yang nempel di sini, kan waterproof yang nempel di sini, Bu ya, atau tensoplas, salon plus yang nempel, kan dibuang dulu. Dibuang dulu, Bu ya. Nah, ini setelah tidak ada baru kita berwudu dibersihkan. Nah, karena kalau tidak ini ada make up yang nempelnya di sana cukup kuat gitu kan, sampai dikerik kusilet baru kan menang misalnya, itu dibuang dulu. Ya. Kalau tidak dikerik dulu langsung berwudu, ya itu tidak akan diterima wudunya, Bu ya. Bukan tidak sempurna, Bu, bahkan tidak sah gitu kan? Tidak sah, gitu kan?
Nah, beda dengan bulu mata. Itu kalau bulu mata misalnya pakai apa? Pakai lipstik atau apa namanya itu bulu mata. Tidak mengapa kalau di sebatas di bulu. Kalau di sini kulit. Karena kulit merupakan bagian dari anggota wudhu yang wajib untuk dibasuh. Nah, lalu yang kedua, Bu. Ini Ustaz masih kena banyak orang yang suka ngaji tapi wudhunya masih kena rusak. Banyak yang tidak sama dengan Nabi contohkan. Nah, barangkali Ibu Yanti itu ngajinya hanya sebatas pengajian umum gitu kan. Datang ke majelis taklim, mana yasinan, kemudian selawatan, sesalaman, pulang, nah gitu Bu ya. Kan banyak orang seperti itu, Bu. Jadi begitu dia pergi dan pulang pun tenamahan ilmu, apa nama itu mau keresek ke rumahnya kan gitu saja gitu kan. Karena begitu ya banyak kalau di kampung saya itu ngajinya hanya ya begitu ya. Datang ke masjid dan membaca selawatan, kemudian membaca lagu-lagu kan, eling-eling mangka eling hayu urang salat berjamaah salat ini kan tuh dipandangkan. Ya saya juga suka menyimak kok begitu pengajiannya apa ilmunya kan gitu ya. Nah, bagi ibu-ibu yang seperti itu dan ibu mengetahuinya, maka ibu punya kewajiban untuk mengajak dia hari ke majelis taklim seperti ini. Kasihan tuh mereka itu kan. Mereka beribadah dan mereka tidak punya ilmunya. Mumpung kita masih punya kesempatan, ada peluang, ya, maka ajaklah orang-orang yang memang mereka masih membutuhkan ilmu dan pandangan kita. Kalau mereka menolak, itu hak mereka. Kalau menolak, ya kita tidak perlu ujung-ujung hak prerogatif Allah, tidak perlu. Kita ada ikhtiar dulu, ya. Dan kita berikhtiar, dan begitu keneh wae kondisinya, udah kita bertawakal kepada Allah yang Maha Kuasa. Gitu Bu Sonia ya. Terima kasih Mbak Rika. Ya, sama-sama Teh Sonia. Semoga menjawab ya. Ini ada satu lagi dari Teh Linda Halim. Kami persilahkan Teh Linda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Waalaikumsalam. Ustaz, tadi saya sudah mengikuti, ada yang belum paham tentang yang ngambil wudu kita dalam keadaan make up gitu. Sebersih apakah yang harus bersih itu? Dan bulu mata palsu itu kan hukumnya haram. Apakah itu termasuk dari wudu kita yang harus dilepaskan atau gimana? Karena bedak ini kan seperti foundation ya, Ustaz. Jadi Ustaz bilang tadi kayak lipstick ini. Jadi kalau bedak itu apa sebersih total? Apakah cuma sekedar kita mengambil itu perlu penjelasan Ustaz karena banyakan ibu-ibu sekarang hanya cuma mengambil udu sebesar segini tapi dia tidak sempurna gitu. Itu harus ditekankan lagi Ustaz. Tolong penjelasannya. Makasih Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Barangkali saya bukan Bu apa belum menekan tadi Bu ya. Saya ya, sudah menekan tadi sebetulnya. Ada nggak itu make up yang nempelnya kuat di pipi perempuan? Ada foundation. Ada apa banyak? Ada. Sama pemerah pipi gitu. Kadang-kadang ya itulah wanita. Saya kan tidak tahu itu kan apa tuh macam-macam apa? Saya tidak tahu. Itu yang saya tahu hanya ya bedak ya anu seperti apa seperti tarigung ibu ya cocokin kadirkin itu kan cocokin beres itu tidak perlu dibersihkan lebih olehnya berwudu ini yang sampai disikan disapu-sapu kemudian sampai kalau lama itu kan 2.5 jam dan lain-lain begitu kan bu ya iya. Kalau itu nempelnya sampai sini kuat, bu ya, air juga tidak bisa menembus ke kulit paru-paru sampai seperti daun talas plek langsung nyerodot, seperti gitu kan, plek nyerodot seperti daun talas. Itu sebelum betul dihilangkan dulu yang tadi, dihilangkan dulu. Nah setelah betul-betul hilang tiap kulit kita yang orsinil ini, baru kita berwudu. Nah tapi kalau itu seorang perempuan dia tidak pernah menggunakan alat-alat yang nempelnya sangat kuat yaitu menempelkan bedak punggul seperti talak di mukanya ya udah berwudu saya kan begitu ya. Kalau tentang bab bulu mata itu saya masukkan bukan bulu mata palsu tapi kan ada pewarna bulu mata dan biar agak hitam sedikit kan gitu Bu ya itu tidak mengapa kalau di bulu mata jadi itu bukan ditempelkan dengan bulu mata palsu bukan tapi hanya untuk mewarnai dengan cukup hanya di basuh. Alis. Iya, bulu alis bukan bulu. Yang bulu mata yang ditempel Ustaz, gimana itu? Yang mana, Bu? Yang bulu mata yang ditempel yang palsu, Ustaz. Iya, tujuannya untuk apa tuh yang palsu-palsu? Biasalah, biar cantik, Ustaz. Ah, biar cantik. Tidak pun cantik kok perempuan terpakai bulu mata. Iya, ini gimana itu hukumnya maksudnya? Tidak mengapa, Bu. Tidak mengapa. Boleh pakai palsu? Lah?
boleh itu salam salaman nanti akan berwudu itu dicopot dulu gitu kan? Oh, dicopot. Iya, ketika akan berwudunya. Boleh kan? Penyambung. Iya. Ya. Ya gimana Bu? Kalau penyambung bulu mata palsu boleh gitu? Iya boleh Bu. Oh boleh. Tapi dicopot. Gini Bu ya, tentang memasang itu bulu mata palsu kan ada dua faktor Bu ya. Yang pertama ada tiga. Yang pertama haram, yang kedua halal, yang ketiga itu makruh kan gitu Bu ya. Nah makruh. Nah ini saya mengambil yang tengah, mana yang makruh gitu kan, yang makruh. Apa arti makruh? Maafis itu yang Nabi benci, tidak suka. Dosa enggak? Tidak berdosa. Gitu kan? Itu kalau mutlak diharamkan, harus ada nas dalam Al-Quran. Kalau Quran yang melarang, tidak boleh kau pasang bulu mata. Nah, kata Quran mengharamkan, itu mutlak diharamkan. Kalau Quran tidak ada, Nabi yang mengatakan, apa Allah karena melarang begini-gini, kata Nabi. Dalam Quran tidak ada. Maka hukumnya menjadi makruh. Itu hukum yang dimakruhkan tidak jatuh kepada yang menjadi haram. Itu hanya boleh-boleh saja. Hanya Nabi melarang. Tapi Allah tidak mengharamkannya. Saya akan ulangi, sesuatu yang diharamkan dalam Quran tidak mutlak menjadi haram yang sebenarnya. Satu itu. Yang kedua, apabila Nabi yang mengharamkan, Quran tidak mengharamkan, maka dampak hukumnya menjadi makruh gitu Bu. Itu kalau haram hukum terdapat dalam Quran, kalau makruh haram dalam hadis Nabi. Sama karena dampak hukum tidak akan sama dampak hukumnya gitu. Seperti memasang tadi gitu kan, menempelkan bulu mata kan gitu Bu ya. Nah, itu kenapa mereka menyatakan haram? Karena ada unsuriyanya gitu kan, ada unsuriyanya. Itu kan ria tidak bisa dijenalakan seperti itu. Apakah satu jaminan itu perempuan memakai bulu mata palsu menjadi ria? Ya kita tidak bisa menjudge seperti itu. Itu bagaimana kondisi orangnya. Mungkin kan perempuan memakai bulu-bulu mata ingin membahagiakan suaminya karena berangkat ke undangan. Apakah tetap ria seperti itu? Kan demi seorang suami. Maka kembalikan pada hukum yang pokok, itu memasang bulu palsu secara hukum yang pokok, hukumnya adalah makruh, tidak jatuh pada yang diharamkan. Tunggu ya. Oke, untuk suami boleh ya Ustaz ya? Suami boleh apa? Untuk suami boleh gitu ya. Untuk suami memasang bulu mata palsu gitu gimana? Iya, bulu mata tadi kata Ustaz kan untuk membahagiakan suami boleh. Oh iya, saya kira itu suami ibu pasang bulu mata palsu gitu kan terkaget berusaha kok kenapa saya pasang? Boleh informasinya. Ya pun tumbuhnya ada kumah ada. Ustaz, mungkin menambahkan mungkin yang dimaksud Uni kan ada juga sekarang extension bulu mata itu kan menyambung gitu kan. Nah yang kita tahu kan menyambung rambut itu haram ya Pak Ustadz ya. Nah apakah menyambung bulu mata juga sama hukumnya dengan menyambung rambut gitu Pak Ustadz? Iya itu kan sama-sama rambut Bu ya. Tapi yang masukkan rambut itu oleh Nabi ialah rambut yang di kepala bukan yang di sini kan gitu Bu ya. Berarti tidak apa-apa gitu ya Pak Ustadz ya? Tidak apa-apa itu ya, selama di dalam tidak ada unsuria gitu kan, hanya sulit kan memisahkannya. Maka Sadimoka mengatakan itu ria dan tidak, urusannya kan perempuan yang bersangkutan. Pak, Mama sekarang pakai bulu mata disambung biar Bapak merasa bahagialah berjalan berdampingan bersama Mama. Kan gitu, itu membahagiakan suami gitu kan. Itu tidak termasuk pelanggaran pada syariat sebetulnya gitu kan. Itu mungkin tidak mengapa atau sebatas bulu mata itu. Itu yang diharapkan apa menyambung ini rambut kepala. Rambut kepala. Pak Ustaz sebentar, kalau bulu mata ini kan adalah Ani. Ustaz. Ani. Ya, ada sebenarnya. Nah, apakah wudu kita tetap sah Pak Ustaz? Ya dibuka, Bu. Dibuka. Beda dengan dikasih warna. Maskara gitu ya, kalau maskara. Iya. Tidak mengapa, ini kan ditempel Bu ya. Nah, kalau tempel dibuka kita berwudu. Kalau hanya memakai apa itu maskara apa warna teh atau gincu gitu kan ya, itu langsung aja tidak mengapa. Nah, kalau extension kan nggak bisa dicopot-copot Pak Ustadz. Kan bulu mata tuh sekarang ada dua macam tuh Pak Ustadz. Ada yang memang udah sederet bulu mata terus dilem ditempel. Terus ada juga yang extension bulu mata tuh jadi satu lembar tuh ditempel di bulu matanya. Itu kan nggak bisa dilepas-lepas. Nah, itu gimana? Nah, itu lepas-lepas kita hindari saja kalau yang extension mah kita hindari saja itu. Terima kasih. Seperti ada itu kan ada perempuan memasang tato kan di tubuhnya ya, ada tato yang temporary ya dan tato yang permanen gitu ya.
Nah, kenapa itu pasang-pasang tato di bagian anggota tubuhnya? Kata si perempuan ini membahagiakan suami, boleh tidak? Halo, boleh tidak? Ibu malu jawabnya. Sulit menjawabnya. Kenapa sulit menjawab? Yang pasti suami melarang, Ustaz. Enggak, ini kan kalau ditato kan enggak boleh, Pak Ustaz. Bukan tato yang permanen, ini kan tato, tato di anggota badan tertentu kan untuk apa? Untuk membahagiakan suami, boleh tidak? Halo? Kalau tidak permanen mungkin boleh kali ya. Loh, kenapa pakai mungkin? Bisa dihapus. Habis belum pernah, Ustaz. Terpikir merasa, saja tidak. Merasa bahagia gitu kan lihat isinya pakai tato misalnya gitu. Ya gitu. Ya gitu seperti apa itu kan di antaranya, Bu ya. Dan tentu kalaupun tato yang itu kan merupakan di bagian anggota yang apa yang aurat. Tapi kalau bagi suami kan tidak ada auratnya gitu ya. Nah, demikian ini seorang perempuan menggunakan bulu mata tapi ini yang nempel gitu kan bisa dibuka-buka itu terlarang, tidak itu hindari oleh ya. Itu yang diizinkan bisa bongkar-bongkar pasang gitu kan yang diizinkan. Itu kan yang bisa bisa bongkar pasang atau yang dipasir dengan warnanya. Itu Ibu ya. Ya. Ustaz, ini ada Ibu Heni Jakarta. Ya. Ibu Heni mau bertanya langsung, silakan. Ya, silakan. Mana enggak ada Bu ya? Silakan Bu Heni. Enggak ada. Iya, mungkin dibacakan saja. Tapi masih ada, Ustaz. Di sini masih. Bacakan saja. Jadi Ustaz, terkait tadi seperti yang ditanyakan oleh Telinda, untuk yang make up yang waterproof itu, ini dalam kondisi acara itu kan kita sering ya Ustaz ya, acara misalnya pernikahan atau hajatan, dan acaranya itu masih berlangsung sampai dengan lewat waktu sholat. Jadi kan sepertinya tidak mungkin kan untuk dihapus, itu gimana Ustaz? Iya. Atau tetap harus hapus ya? Iya, gitu. Kalau tuh hajatan itu kalau hajatannya di luar kota ya, ya maka hukumkan ibu sebagai musafir. Maka boleh dengan tayamum gitu saja, Bu. Kalau dalam kota berarti? Ya. Pokoknya sama ibu yang lagi safar, Bu ya, maka ketika berwudu tidak perlu, ketika bersuci tidak perlu, cuma dengan bertayamum saja gitu ya. Dalam kondisi memakai make up kita akan sah kita bertayamum selama dalam kondisi kita lagi safar. Nah, kita batasi itu safar bukan hanya orang yang berangkat dari luar kota ke dalam kota atau sebaliknya. Yang itu mereka yang berangkat dari rumah ke suatu tempat dengan musafir namanya kan gitu ya. Yang bisa dipahami enggak, Bu? Iya. Bu, halo, Bu. Iya, iya, Pak. Iya, Pak Ustaz. Berarti kalau tayamum boleh, maksudnya tidak kalau air kan harus menempel. Kalau tayamum hanya sekedar ini diusap itu kan Pak. Diusap aja. Oh. Kalau air kan dibasuh bukan diusap kalau air. Iya. Iya. Kalau berkaitan dengan make up waterproof itu tidak hilang oleh air gitu ya. Tetapi memang ada yang untuk ke pori-pori mah tetap masuk gitu. Dia tidak menutup pori-pori itu gimana Pak Ustaz? Nah, bedakan lagi itu gitu kan. Ada waterproof itu yang memang menahan air sama sekali, juga ada waterproof itu tapi kan air waterproof pasti menahan air, Bu, biasanya kan waterproof namanya juga. Pasti menahan air. Tidak mungkin masuk ke paru-paru, tidak mungkin itu ya. Kalau ini misalnya pewarna di wajah seorang perempuan ini pewarna, tapi air bisa menyerap ke sini tidak mengapa. Jadi ibu sedang mencari alat kecantikan yang bisa tembus air tapi warna tidak akan pudar. Cari itu yang seperti itu. Ada enggak? Enggak tahu, belum nanya. Ada pasti Bu itu ya. Tapi pasti itu ada Bu ya. Di alat kecantikan untuk mempercantik wajah seorang perempuan, Bu ya. Ketika berwudu, air bisa masuk ke pori-pori dan juga itu tidak bisa hilang warnanya, itu yang mahal pasti ada tapi mahal, tapi dukatin di mana itu barang teh kan. Nah, kalau ada gunakan alat cari teh Vivi. Cari dulu tuh. Mahal. Biar penampilan ibu bagus, ibadah juga diterima oleh Allah. Itu kan yang kita harapkan. Dengan jangan yang asal-asalan alat kecantikannya. Kalau yang asal-asalan nanti ketika ada keringat ya di wajah kan ke sini warnanya merah, bulu kan begitu.
luntur. Luntur kan nantinya gitu. Masih ada enggak Bu Rika? Ada satu lagi Ustaz, tapi minta dibacakan terkait dengan safar Ustaz. Kalau untuk bapak-bapak misalnya wudu tapi tidak memungkinkan untuk membuka sepatu Ustaz. Iya. Yang tanyakan apanya? Ya. Yang ditanyakan, yang ditanyakan adalah cara berwudu ketika dalam kendaraan atau di perjalanan di kereta api atau pesawat yang tidak mungkin kan buka sepatu. Itu kan lagi safar tidak ada berwudu, ya apa bertayamum ya Ustaz ya. Ya bertayamum. Nah, kalaupun ingin berwudu boleh, dan ketika bab kaki tidak perlu dibuka, cukup diusap bagian atasnya saja. Maka disebut al-masu ala khufaini, mengusap bagian atas sarung kaki. Ini bagi siapa? Bagi seorang bapak atau ibu yang ketika berwudu mengenakan sarung kaki. Sarung kaki yang dipakainya menutupi kedua mata kaki, Bu ya, dan ketika memakaikan telapak kaki dalam kondisi bersih. Tidak ada nempel najis sedikit pun. Memakai, kita pun berwudu, nggak perlu dibuka, cukup diusap bagian atasnya saja. Dari bawah ke atas, Bu ya, kanan kemudian yang kirinya. Nah, berapa kali cukup? Satu kali usapan saja. Itu bagi ibu dan bapak yang berwudu dalam kondisi memakai dua sarung kaki atau dua sepatu. Itu ada keterangannya. Itu bukannya yang Ibu maksudkan? Ya, mungkin dari penanya, Ustadz. Ustadz, yang tadi untuk tangan berarti itu kan membasuh ya? Berarti karena pernah dicontohkan dengan air yang sedikit itu kita bisa sempurna wudunya. Berarti kan diusap ya Ustadz ya? Bukan dibasuh. Dibasuh. Ambil ya, maksudnya dibasuh, disiram air kemudian. Dengan telapak tangan kanan kita ambil air ya. Celupan. Ini akan mengalir ke sini. Ya. Kita meratakannya. Ya, maksud saya meratakan itu tadi. Ya. Sampai ke atas. Iya. Sampai ke atas siku ya. Iya. Termasuk juga kaki ya Ustaz ya. Iya. Ya. Bila harus diguyur gitu maksudnya. Bukan tuh hujanan itu. Oh, enggak itu hujan sampai berwudu ada naunan di sekolah. Karena hujanan Bu Fipi bentendrinya udah cuma hujan. Iya. Ustaz, satu lagi untuk ini yang tadi dijelaskan Ustaz adalah dagu itu termasuk dari wajah ya, dari muka, berarti harus dibasuh semua sampai dagu ini. Iya. Nah kemudian kalau misalnya sholat Ustaz, itu apakah kan kita ada kadang melihat mukena juga misalnya itu kan ada juga yang di bawah, jadi di bawah gini Ustaz, itu apakah boleh ataukah harus tertutup seperti begini untuk sholat? Jadi itu batasan antara kepala dan leher, ya. Itu leher ke bawah kan namanya aurat. Yeah. Leher ke atas namanya bukan aurat, gitu kan. Yeah. Nah, ini kan dagu, Bu ya. Ini kan bukan aurat. Enggak, maksudnya yang ini Ustaz, kainnya itu di bawah dagu sini, Ustaz. Nah, seperti ini. Ini namanya apa ini? Ini apa? Apa namanya? Ini apa namanya? Leher. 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 Nah, berarti belum ada ini. Belum. Oh, ini apa? Kepanjangan dagu. Bukan masuk masih masuk dagu, Ustaz. Iya, kalau belum masuk apa namanya ini? Kalau belum masuk. Anggota kepala. Lak-lakan. Pada wajah kan gitu loh ya. Iya, di sini. Iya. Maka ketika berwudu itu kalau ibu di rumah berwudu sampai ke atas. Sampai ke bawah. Iya, sampai ke bawah. Oh. Kalaupun tidak sah tidak? Halo. Ya, Pak. Ibu berwudu membasuh muka tidak sampai ya. Ke sini sah tidak wudu kita? Tidak. Sah. Hanya muka doang. Hanya tidak sempurna. Tidak sah tapi tidak sempurna. Ah gitu. Sekarang bagaimana? Luaskan basuhan pada muka berarti sampai ke sini. Jadi batasan antara leher dengan dagu merupakan bagian dari muka, maka basuhlah. Ya gitu kata Nabi juga. Berarti kalau misalnya sholat itu ada yang ini mukenahnya atau kita pakai hijab itu di sini itu boleh ya Ustaz ya? Ya, tidak betul mengapa? Nggak apa-apa ya? Karena ada pernah mendengar tuh harus tertutup begini Ustaz. Nah. Ya mungkin itu menerjemahkan ini merupakan leher gitu kan? Bisa gitu.
kita tinggal tanya, ini nih leher bukan leher, oh berarti leher sampai sini kan nanti. Mungkin kalau leher sampai sini? Gak mungkin. Bukan leher aku. Bukan leher kan. Saya maksudkan pendapat orang yang tadi leher sampai sini gitu kan. Nah, tapi kalau leher sampai sini ya tutup sampai di sini nanti semuanya. Itulah kurang lebihnya, Bu ya. Ya. Baik, Ustaz. Jazakallah khair. Ini Pak Pudu ternyata memang banyak yang harus dibahas dan kita banyak yang masih belum paham, Ustaz. Dan semoga ilmu yang kita dapatkan hari ini bisa kita teruskan, kita terapkan pada kehidupan kita sehari-hari. Baik, kami persilakan Ustaz untuk menutup kajian pada pagi hari ini. Iya, ya, ibu-ibu yang saya hormati dan yang Allah muliakan, itu saja yang dapat kita simak pada kesempatan ini. Dan ini merupakan kajian yang pertama pasca Ramadan, ya, tentang kajian fikih ibadah. Nah, tentu harapan kita sama, mudah-mudahan ibadah yang kita amalkan selama ini sesuai dengan contoh Rasulullah SAW dalam pengertian merupakan ibadah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga kita senantiasa mendoakan bagi sahabat kita, bagi para jamaah yang lagi sakit pada saat ini, mudah-mudahan Allah mengangkat berbagai macam penyakitnya dan memberikan kesembuhan serta ketabahan dan kesabaran kepada anggota keluarganya. Demikian pula ibu yang ada di sini, Allah menganugerahkan kepada kita semua barokah, inayah, kapanpun dan dimanapun kita berada. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Aku lakuli hajar sebalakum, Rabbana hablana min ajwajina wa duriyatina kotayun waj'ana al-mutaqina imama. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fis akhirati wa qina 'adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan Bu Rika. Bu Rikanya ke mana? Bu Rika. Oh, ada ya Bu Rika kayaknya ke mana? Silakan ke Bu Pipi atau diwakili ya, ditutup dulu sebelum saya pamit. Baik, Teh Nabila ada nggak Teh Nabila? Baik, terima kasih banyak jazakumullahu khairan katsiran kepada Pak Ustadz atas ilmunya. Mudah-mudahan Pak Ustadz selalu diberi kesehatan dan terus berbagi ilmu bersama kita semua. Amin ya Allah, ya Rabbal Alamin. Baik, ibu-ibu yang dirahmati Allah, alhamdulillah kajian kita sudah selesai. Mudah-mudahan minggu depan kita Allah pertemukan kembali di kajian akidah ya bersama Ustaz. Ya, akidah. Nah, Mbak Rika sudah hadir kembali. Silakan Mbak Rika. Baik, terima kasih Teh Vivi. Bu Rika kemana dulu barusan itu? Ada tamu Ustaz. Oh, ada tamu. Suruh ngaji dulu enggak tamunya? Baik, jazakallah khair Ustaz untuk kehadiran serta ilmunya pada hari ini. Semoga Ustaz sehat-sehat bisa berbagi ilmu kembali di kajian kami berikutnya. Dan semoga ilmu-ilmu yang kita dapatkan bermanfaat untuk kita semua, bisa kita terapkan dalam kehidupan sehari-hari, serta yang utama kita bisa menularkannya ke orang lain. Karena ilmu yang bermanfaat bukan yang jadi wawasan saja, tetapi yang diamalkan. Alhamdulillah, seluruh rangkaian acara kajian virtual Majelis Ta'lim Ummahatul Qur'ani di bulan Syawal ini, di minggu kedua bulan Mei bersama guru kita Ustaz Saifuddin Abu Barok, telah selesai kita laksanakan. Semoga silaturahmi hari ini membawa kebaikan, banyak kebaikan dan manfaat. Dan semoga waktu yang kita sisihkan pada hari ini menjadi amal soleh, amal ibadah kita. Amin ya Rabbal Alamin. Ibu yang dirahmati Allah SWT, sebelum ditutup kami informasikan kembali bahwa kajian Majelis Taklim hari ini bisa dilihat kembali di channel YouTube kami di mt.ummahatulqurani. Bisa klik like dan subscribe. Kemudian kita juga hadir di Facebook dan IG. Dan jika ada yang berkenan untuk menginfakkan sebagian rezekinya, bisa langsung transfer ke rekening yang tertera di flyer kami.
dan seluruh kajian hari ini tidak akan berjalan lancar tanpa dukungan dari seluruh jamaah serta partisipasinya semuanya, baik yang melalui Zoom maupun melalui channel YouTube dan yang mengikuti melalui TV Harmoni. Mohon maaf tidak bisa kami sebutkan satu persatu, baik yang dari Kota Bandung, kemudian dari Jakarta, Bekasi, Garut, Tasik, bahkan yang dari Kota Malang, juga kota lain di Indonesia. Jazakumullahu khairan. Semoga Allah membalas kebaikan Bapak Ibu semuanya dengan rezeki yang tidak berhenti mengalir serta kesehatan yang baik untuk seluruh keluarga. Terima kasih juga untuk dukungan dari TV Harmoni dan Info Kajian Bandung. Kami tunggu kembali kehadiran Bapak Ibu di Kamis depan bersama guru kita Bapak Ustadz Dedi Haryadi LC, yaitu Bab Kajian Akidah di Kamis 19 Mei 2022. Baik, marilah kita tutup kajian pada hari ini. Kita baca istighfar, hamdalah dan doa akhir majelis. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa fawidu amri ilallah innallaha basirum bil ibadah. Mohon maaf atas segala kekurangan, kesempurnaan hanya milik Allah. Berbuat baiklah dan lakukan yang terbaik sampai akhir. Alhamdulillahikum wabillahi taufiq walidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi pamit ke sadayana. Selamat Pak Ustaz. Jazakallahu khair. Bye.